بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Тахана вай хьахадийр долуш долу дарс велла волуш волу стаг лийчор, цунна тӀехь ламаз дар, и дӀаволлар, и болх хьан бийр бу, и хьайна бакъо ю, и хьайна хьакъ ду. И болх тӀех совба хьакъ дерг وصيه في ذلك, велла волуш волу стага васия йитнехь, яъни завещание ю-кх хӀокху накъостиг, хӀокху хьенех, хьенехиг со лийча а вайта, со хӀокхунна, суна тӀехь кхунга ламаз дайта, со дӀа а воллийта аьлла, цо билгалдинехь, иза тӀех сов хьакъ хьуна, цунна тӀехь и болх бан. И вацахь, ثم الأب, цул тӀаьхьа дега дехьа дер ду хьуна иза. Да хир ву хьуна и болх дӀахьуш, и шен кара хьаоьцур дас бу хьуна. Цул тӀаьхьа да вацахь, الجد, деда хир ву хьуна. Я цунна бераш хир ду хьуна, я деда а вацахь. Я бераш дацахь, берийн бераш, цунна уллера цунна мел болу гергара нах буй, уьш цара и болх хьаоьцур бу хьуна шайн кара. من العصبات في حق الرجل. Цунна уггар цӀийна уллера нах буй, цара бан безаш болх бу, церан хьакъ ду цу тӀехь. Церан хьакъ ду иза шайн стага лийчор, цунна тӀехь ламаз дар, и дӀаволлар. Царал хьалха вала йиш йолуш цхьа стаг вац. والأولى بغسل المرأة, иштта зуда лийчар хьайна хьакъ ду. Елла йолуш йолу зуда, وصيتها, зудчо елла йолуш йолу зудо васият йитнехь, хьенех зудчуьнга ша лийчийта аьлла. И яцахь, ثم الأم, цул тӀаьхьа дехьа долуш ду хьуна иза нениг. ثم الجدة, цул тӀаьхьа нана яцахь, цунна ненан нана. ثم الأقرب فالأقرب من نسائها, иштта нана яцахь, я цунна ненан нана яцахь, цунна гергара нах буй, цаьрга дехьа дер долуш ду, и зударшах болуш болу. Масала, цунна йоӀ елахь, йоӀас лийчор ю и, йоӀари балахь, цара лийчор ю и, я цунна йиша елахь, йишо лийчор ю и, я ненан йиша, я ден йиша, иштта кхидӀа. Цунна гергара уллера нах. Церан хьакъ ду и, церан бакъо ю. وللزوجين, иштта мегаш ду хьуна, أن يغسل أحدهما الآخر, зудчунний, майренний шайшиъ лийчадан йиш ю хьуна, бакъо ю хьуна церан. Яъни, нагахь санна зуда еллехь, майрачо лийчор ю иза, нагахь санна майра веллехь, зудчо майра лийчо мегаш ду хьуна. ХӀунда аьлча, لأن الصديق رضي الله عنه, Абу Бакр Сиддикъ лийчина хьуна, غسلته زوجته, цуьнан зудчо. ولأن عليا رضي الله عنه, иштта Ӏалис лийчина хьуна ФатӀима رضي الله عنها, еллачу хенахь Ӏалис шен зуда ФатӀима лийчийна. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.